tabwera noto kuzapereka update yokhuza ndi mlandu wa Akolini Zamba paja ambiri tikusatira bwino kuti Akolini Zamba akhala ali mchitoposi cha polisi kwa masiku ndithu awiri pajato iwo anamangidwa pa 3 December 2025 kumene kuti unali ku Kamuzu International Airport pamene anakonza ulendo oti apite ku Geneva mdziko la Switzerland kumene kuti kunali graduation ya mwana wawo kumeneko. Ndipo posatira kulangidwa kwawo tinaona kuti anachosedwa kumeneko kupitisidwa ku area 30 kulikulu la polisi. Ndenotu anapeza zonoti anagona kumeneko ku polisi mpaka na kuzafika pa 4 December 2025 kumano tsiku limene anazapita ku area 30 la pa 3 December. Lawyer wawo a Sylvester Ayuba James anazathamangira kumeneko kuti akamve mlandu kumene Akolini Zamba anawapangira detain. Nde kumene kwa polisi anafotokoza kunena kuti amachita kafukufuku wa zinthu zina maumboni ena nde kuti akamaliza alembano mlandu umene akuganizira kuti Akolini Zamba anapalamula pa nthawi imene amagwira ntchito ngati SPC kapena kuti Secretary to the President and Cabinet mulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera. Kuchoka pamenepo tinaona kuti pa 4 December 2025 amene wa polisi anabwera ndi ripoti kunena kuti Akolini Zamba nde kuti awapeza ndi mlandu wake amene azoti pa nthawi imene anali mu office ngati Secretary to the President and Cabinet amenewa anapanga abuse kapena kuti sanagwiritse bwino ntchito office yawo, amachita zinthu zosokoneza ku office imeneyo. Komano potenga ndi imene afotokozera amene azonena kuti awatenga kubwalo la milandu kuti akawauze mlandu umene anapalamula officially. Ndenoto kuchoka kumeneko anazanyamukadi chigawo chakumasana kupita kubwalo la milandu kumeneko ndi ku Lilongwe court kumeneko kumene ndekuti ndi magistrate court. Kuchoka pamenepo ndekuti asanalowe mbwalo la milandu akuti apolisi kumeneko anazalandira communication ati kuchoka kwa akuluakulu ena ndekuti kanali apolisi kandekuti anali akuboma uko kuti amene Akolini Zamba abwere nawonso ku area 30. Nde tinaona kuti anazabwerera kumeneko moti anazapeza kuti agonanso usiku wina kumeneko ku area 30. Komano zimenezi zinaoneka kuti sizinakomere mbali ya Akolini Zamba amene amayimira pa mlandu umenewo amene watundi a Sylvester Ayuba James. Potenga ndi imene afotokoza Ayuba James amene azonena kuti potengera kuti apolisi amaloledwa kuti amusunge munthu kwa maola okwana 48 nde kuti apolisiwo anali mu ndandanda wa nthawi yololedwa kuti atha kuwasunga amene Akolini Zamba. Komano anangodandaula kuti zimene zinachitikazo anawachitira nkhanza amene Akolini Zamba kuti sanathe kupita kubwalo limeneli ndi kumva nkhani yawo. Komano pofotokoza anatsanena kuti akuti anaonesedwanso chilolezo cha apolisi kuti anatenga kubwalo la milandu ndi chilunga choti awaseche Akolini Zamba ndekuti foni yawo kandi kuti zimene amacheza ndi zina zotero apange search zimenezo. Ndeno leroli zinapeza zoti Akolini Zamba anatengedwa kupitisidwanso ku bwalo la milandu kumeneko ndi ku Lilongwe Residence Magistrate Court. Nde atafika kumeneko nkhani inayambika amene amamva mlandu umenewo amene ndi a magistrate Austin Banda anauza Akolini Zamba mlandu umene anapalamula. Akunena zona kuti iwowa pa nthawi imene amagwira ntchito mu office ngati mulembi wamkulu ku office ya mtsogoleri wa dziko komanso nduna akuti mu chaka cha 2022 kufika mu chaka cha 2023 iwo Akolini Zamba analemba anthu ntchito mosatsata malamulo. Nde akuti anthu amene analembedwa mu nthawi imeneyo anali anthu oposera 300. Komano abomawo amapempha kuti Akolini Zamba nkhani yawo ndikuti azamba kuwafunsa kuti avomere kapena kukana mlandu umenewo pakatha masiku 14 chifukwa amene kuti apolisiwo adakafufuzabe zinthu zina ndi zina zokhuzana ndi mlandu umenewo. Komano posatira zimenezi tinaona kuti mbali yoyimbidwa mlandu ya Akolini Zamba anazapempha belo. Ndeno posatira kuti amene anapempha belo ndekuti mbali ya boma amene azoti ngati amene akupempha belo ndekuti apereke makalata a nyumba yoti ili mu zina lawo la Akolini Zamba. Komano ndalama za malo kapena nyumba imeneyo ndekuti zikhale zosachepera 50 miliyoni malawi kwacha. Maso akuti azipita kuonekera kulikulu la polisi lolemba lina lilonse pa Sabata. Zimene zimathandiza kuti pa mwezi ndekuti akuyenera kumapita ku polisi masiku okwana 4. Kuphatikiza panepo amafuna zonena kuti amene Akolini Zamba apereke mayina anthu awiri omwe ndi achibale awo eni Akolini Zamba akuti akhale ngati mboni kumeneko ku bwalo la milandu pa mlandu umenewo. Komanso anapempha kuti Akolini Zamba ndekuti apereke ma traveling documents ndekuti zitupa zawo za paulendo azipange salenda kumeneko. Posatira mapempha
pamenewa ambali yoimbidwa mlandu ya Colin Zamba iwo ananena zonena kuti potenga ndi mlandu umene aboma akuti akuaganiza kuti Colin Zamba anapalamula sioti ndi waukulu kwenikweni. Malo mwake iwo amanena zoti Colin Zamba mamoti azipita kafolo pamwezi kumene kubwala milandu anapempha kuti iwo kubwala milanduko azipitako maulendo awiri kukaonekera ku polisi kumeneko. Komanso nkhani yokhuza ndi makalata a nyumba akuti imeneyo siyofunikira kwenikweni ponena kuti maina amboni amene Colin Zamba apereke potenga kuti ndi abale awo enieni ndi kuti nosakunikiranso kupereka makalata a malo amenewo payoti mbonizo ndi kuti patakhala kuti pali china chake ndi zimene atha kuzazifunsa pa nkhani imeneyo. Ndi kuchoka pamenepo amene akuweruza mlandu umenewo amanena zonena kuti akupereka belo kwa amene Colin Zamba ndi titha kusimikiza kuti Colin Zamba apasidwa belo komano angopereka makalata a nyumba yawo yaku 43 ndimene ndithu nkhani zake zinayendera. Ndetu zimene zikuona kuti zinakondweresa mbali ya Zamba ndi kunalitu anthu kuvina kumene kusangalala posatira kupasidwa belo kwa Colin Zamba. Talentu ne zimene achitika kumene kukena kuti malizire nkhani. Chabwino taona pamenepo mezinakhalira anthu kusangalala kuti Colin Zamba ndi kuti atulusidwa pa belo. Mwina ndo omwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikukamba zono kuti Colin Zamba apasidwa belo posatira kuti awapeza ndi mlandu umene anapalamula akuti poti analemba anthu ntchito anthu oposa 300 mosatsata malamulo pamene anali SPC. Ngati maganizo amene alipo tifotozeni comment section koma tikamapereka titemekezenso maganizo anzathu. Saiwale upanga like video imene komanso upanga subscribe channel imene cha Fox News 8 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kufikirani mosavuta.